3. 3 ons setengah. 3 ons setengah. Kali dua berarti 7 ons. Gula. Gula 50, 500 ons. Ini untuk dua bolu. Terus masuk vanili biar wangi. Biar agak lembut, dikasih telur dua. Kan aku jempol, berarti lagi kalau itu stop dulu. Ini kan banyak banget. Sana. Tara. Masak, guys. Panti asuhan, guys, bunda.